ni utokwirana ya masemo gwika kaunti ya Kisii ase aboncherera kurase sekta y'obosombi babere bakwemurungani kubwatikana no kwirana nse kubonchereria bwabo gukwana no munyakirgo quick bus nigo aganire serikali kwirania ligoriria magutanse asokoneki obokoreri obuya ase sekta yo murikecho ndemo Steven na mange sekta y'obosombi ngate sekta chengencho mono astinga kibune chichemegane suguku gwetera gusanga kwabo na Ndizi TV nigo bairira buna okogesa kwabo asomotie nyoyo nkora bakuya gokoreng'ani emiaka ya maega asa maletangoro kwera stars yogembo chekonde manager ya quick bus chikali chikwenda Nairobi nango kwanda igoro y'obosombi in fact korumuna tale omutinyo yo chaka tale moja tatu hivi tano Biashara byabere sese sababu abantu bakuru Nairobi bagocha Gusii iga abantu mbayo bagosafiri chikale chiko kaka chiabera kaliara no yesu 2-3 yamu akasonga tuko chi Nairobi gati yabiri byakeirie ng'eria bakonyora na muno gukina kwa maguri ya maguta ogoturubani gugwe kalenda y'echisemi amuno gokonga kwa bogima okogwakiananirio gutara kwa abantu egento gekokera chikaso magitayo in fact ukamenerororo naende kwende sira basi ya chenjo maitelili December ba chiskule chiakabungiru chiabungo mutinyo kana yo 8 December lakini bona ige binte bimbe kete sibasi kaka chenji okanyora ngama tukubade mitenye makaiga chiskulu chiabungiru ebintu bikakorekana lakini bona ibintu tuchane take ntokonge ira sengenjo noro cha maguta sale unabona liliko nyama maguta taramenda watu wakabogore liko ruwaeli 1,200 gochinaru lakini bono iga amaguta amenda teburiria amaguta arenge lita 80-90 lakini bono igoro cha jire 170 160 something naende bono nalirigo lirirane tense mono zenje bono igo konyora abantu bakorera nonyene gari yakabekire chibese ngakieri bono igateriko beka bono buna ntu abatangani bechigari echi ni gotorocho borore kiano ni ntu konya watu ale chibese lakini bono nchiyo bono tuale kuboria serikali yeyiga njale gotokonye to yereria maguta ase ngenjo gento kende gionsi bitoko kora bono iga na maguta nonye serikali yarete nibo yogosira baria barense ya Hustler Fund ababwatani be sekta ya matatu nigo baireire Ndizi TV bunatera bakonya asibaganiri ekerenge ekyogokinigwa nyanya ziraro kende ngeto konyora gago no chikongangana koligie besa kende ngeyo konyona no monyana akorera nchiri goika na serikali ebune chibese chewa tayo na chi asara bandi echi ari komendaro na beka no ne chiru komyo chuna wata bana inji bana eliora akoni buna Ndizi TV nigo tukobaganira chinga kichingi yaso mutinyo bwerusa asitwasabira barundi chigari asoboronge bakobwatia amachika para Kuripoteri ya Ndizi TV, Elietariane, Ndemo Steven. Mbiemono sana umurikecho ndemo.